Hi guys، اهلا وسهلا فيكم. اليوم رح نحكي tactical training. بس نقول tactical training يعني usual الاشياء بتحضروها على ال movies مش كلها بتزبط بهوليوود، بس اليوم في طريقه معينة بنقدر نتمرن فيها to have fast reaction and نتعلم اشياء اللي هي عن جد بتفيدنا. اليوم عم نحكي gun disarms و stick defense. Gun disarm مثل العادة اليوم معي اكيد قريب عقليني. اليوم بدي اقول لكم اول شيء شغله كثير مهمة. When we train, we always train with dummy guns. It's nothing, it's a plastic gun. ودائما كمان في rules بنحكي عليها، انه اذا حدا is threatening our life، بده شو ما بده we give، ما عندنا مشكله. ما بنجرب يكون عندنا هالايجو، لانه ال ego gets you killed. بس in case ما قادرين انه نتخلص من الخطر وفي gun، شو بنعمل وشو بنتصرف تنقدر نهرب من or to negate the threat؟ اليوم بس نحكي gun disarm، بدنا نعمل طريقه training معينة اللي هي بتخلينا to have that fast reaction، اللي هي اول شغله انا رح اعمل drills with let's say مثلا burpees. I'll go for 5 burpees، هو رح يعمل علي pressure وبدي اشوف كيف بدي اتصرف under pressure، لانه هذا المهم. So رح نبلش، انا رح اعمل burpees وهو رح he's gonna يحط الفرد بوجهي وشوف كيف بدي اقدر to disarm. We're gonna go. So I go 1 2 3 4 5. هون كل مرة his turn، go for burpees. دايما بنكب الفرد بالارض، ما بنعطيها بايده تما نتعود when we disarm انه نحن he's going for burpees, I go نفس الشيء. My turn, I go 1 2 3 4 5. I go هون، مش ضروري دغري اتصرف، بنطر بنطر بيبرم، he applies pressure. قرب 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 عليه من هون. I go, my turn كمان، he goes. كل ما يمشي وقت كل ما راح يصير هو ليك بلشت عم باخذ نفس بطريقة صعبة، كل ما هلا بيصير صعب عليه to disarm. Hey, good. Throws the gun down. My turn, 1 2 3 4 and 5. هون. All right, okay, okay, man. Okay, okay. Come in, attack, throw the gun. He goes for burpees. Go, Eli, last one. نرجع من هون. We go again. So, okay, I hope you got the idea. هيدي بس نكون عم نشتغل gun disarm one handed. Imagine قد ايه في اشياء فينا نعملها. So في one handed، في two handed، from the side, from the back, but that's the scenario. ولا مرة بنجي بس we just do that، لأنه in real life راح بتكون الشغلة كتير سريعة. So now we go for jumping jacks and then we disarm from the back. So I'm gonna go for jumping jacks. I'm gonna try to evade the gun اللي بظهري. So again راح أبرم ظهري. I go 1 2 3 4 5. Now I go back. Once I touch, I go on, disarm, attack, throw the gun. His turn, he goes the same. Jumping jacks. And I go من هون, disarms. Good. And I go 1 3 4 5. من هون. It's important that he touches my back. ما بدي يكون بعيد، إذا بعيد ما بعمل شيء. Sometimes I look one side, I move to the other side. Okay? ودايما بيقولوا لنا انه في rules on how to disarm. I tell you شغله كثير مهمة. There is no rule. When you grab with two arms under stress، هذا المهم. I have to keep two hands on one hand. بعدين how I disarm, it's very easy. On the thumb, yeah, towards his face, yeah, I go outside. But I don't laser my body. Never laser the body, okay? So again, I finished my jacks. I'm going back. If I go inside, bam, strike to the head. Go from up top, boom, throw it, and his turn. Hands up. Good. Good. So كل واحد عنده يمكن a different way to disarm. بس المهم is to do something instead of nothing. Good job. And that's how we go training with gun disarms. هلا رح نعمل كمان نفس الشيء going with the sticks. So he throws the gun، بنبلش بال stick disarm. بس نحكي stick عم نحكي normal way، normal attack من اللي هي من هون. Okay؟ هلا I'm gonna go for mountain climbing. He's gonna attack me with the stick. بنشوف how we react. So I'm gonna go 1 2 3 4 5. ادي رجع شوي لورا، اعطيني اياها like in an aggressive way حتى اكون okay. من هون cover my head and go inside and go. Okay, your turn, go for mountain climbing. So بدي اعملها as realistic as possible. Good. هاي. Okay. Take me down. My turn. 1 2 3 4 5. And I go on to the face, grab, knee, attack, turn around, grab the stick, and go again. Your turn. So he goes for mountain climbing 5 times. I go up, bam, hey, good job. And he goes down. عفوا راح. Okay, so كنا عم نحكي stick defense اخر شيء. The same goes with self defense. لما عم نحكي اذا هو عم يعمل attack مثلا with a haymaker، ال haymaker دائما بنحكي عنها، which is coming with a big hook، مثل ما بيضربوا على الطريق. So هلا رح يصير رح نعمل push ups. We're gonna go for 5 push ups. هو رح يعطيني haymaker هون. I'm gonna protect my head from both sides. ما بعرف من اي ميله، under speed conditions و stress، ما بعرف يمكن يعمل هون، يمكن ما بعرف يمكن يعمل الاثنين. So I always keep my both hands. If you can see, I protect my chin from both sides, protect my ear, protect my chin. So after this, I'm gonna go inside. من هون, I either grab the hand, boom, go for the elbow, for the knee, or whatever technique اللي بتعملوه. We just do it under pressure. Let's try again. So I'm gonna go down, come in for push-ups. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5. He goes in, bam, bye. Push him away, it's his turn. Good. And so, لأنه Eli is a wrestler, he goes for takedowns. You choose your technique. 1, 2, 3, 4, 5. من هون, bam, I go for Muay Thai, and we do the same. Go, Eli. Your time for push-ups. Good, good. So, sorry. كل ما نحن عم ال speed بيزيد، هلا عم ننتبه على بعضنا اكيد. لو حاطين full gear كانت كمان بتصير بطريقه مختلفه. ما بعتل هم انه وقف ايدي تا يصير في اي injury بالتمرين. بس المهم is the way that you use your body، ودايما انه بلا ما افكر تطلع معي الشغله. If you train normally، بام بام بام، رح تغلطوا under stress. So هلا وقتها يكون هو عم بفوت، when I cover, I want to be stable. هيدي كثير مهمه. What I do afterwards ما بقى كثير مهم، المهم انه احمي حالي. That's the important thing. So we do the same مثلا related to kicks. So هلا بيعطيني front kick بال right or بال left, and I have to have fast reaction. If I go for push-ups مثلا 4 5, he gives me a front kick, I go in, just protect myself. بس بهمني انه روح من الخطر. He goes the same. I give him a front kick, he goes back مثلا, it's his way, he throws it. I do the same. He gives me a front kick, يعطيني front kick, I remove it, kick or whatever. Okay guys, كثير مهم هيدي الطريقة. Train under stress. This was me, Eli Hello and Eli Ba'aline, training under stress, tactical training. I hope you like it. Please try it. يلا, see you next week. Ciao.